Morigereria, abasae nigo bono baboorigwe kwenekia buna ngwesokia bare ase obonge na koerikia kobwata ebibande, naboigo koba abaake chikura. Echi nechinkwana chi'omowaziri omonene Musalia Mudavadi, oyio boigo oenekirie buna eserekari nigo yabekire emeroberio yogochia korongeyia emeroberio yokonyora chigasi isiko y'ense ande mono ase abasae ase ancheranire agati y'abasae mbare ororo bakorigia emeremo iga chinse chia isiko batari kobwatia amachiko, eki gekoirera abange babo konyara koba bakonyora Emechando nigo abwatokire obosemia na koboria abasae baria bakorigia chigasi isiko y'ense, korende buna nkobwatia bare richiko na ri'eserekari ekonyora chingaki chinyororo kero batwarire omochando yasokia kobakonya. Kwa hizi ambazo tunaita kazi majuu kweli ziko na ndio kwa sababu tunaweka bilateral labor agreements ili tujue kwamba hapa kuna utaratibu wa kutosha. Kama kule Ujerumani kuna bilateral labor agreement. Austria kuna bilateral labor agreement na mataifa mengine, na hapo ndio ukithibitisha kwamba ni sawa, basi you are safe ukienda. Lakini kuna mataifa sitaki kutaja majina hivi hivi kwa sababu ya mambo ya kuwa foreign affairs, lakini mataifa mengine pia yanauza watu, human trafficking yanakuchukua uko sawa, ukienda kule labda wanataka kidney zako wapatie mwingine, wengine wanakuweka unaanza kuuza madawa za kulevya. So I want to encourage the young people ambao muko na nguvu, because you are the ones who travel, be very careful na before you go outside the country kwa hizi kazi please verify through the Ministry of Labor, National Employment Agency na pia kuna Department of Diaspora kwa Ministry of Foreign Affairs. We will help you to know whether it is a genuine opportunity or it is an opportunity that can land you into trouble. We don't want you to land into trouble. Tunatarajia ile barabara inasonga kutoka Mau Summit, ile dual carriageway, tunataka tuisukume mpaka ipite huku na ielekee Malaba, Malaba, na hatimaye pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba ile SGR itoke kule Naivasha iingie mpaka ifike Malaba border. Kwa siasa, kama hujajiandikisha, tafadhali jiandikishe for 2027 elections. Tumegundua kuna watu wengi sana, unajua teknolojia ina mambo mengi, who have actually gotten their identity cards. We can even trace them by name because the record is there. But they are not registered on at any polling station in the country. Kwa hivyo, for the young people who have got identity cards, for you to make a difference, please register and put yourself on the voters roll.